Де дика хуьлда шун, хьоме дешархой. Адамаш кхетош-кхиорехь онда гӀирс бу мотт. Ненан матто Ӏамадо вай даймохк беза а, нохчийн оьзда гӀиллакхаш довза а. Цо Ӏамадо вай дуьненан а, адаман а хазалла йовза. Шен ненан маттаца кхуьуш ю къоман оьздангалла, литература, искусство. Цундела муьлхха а мотт байташ меттахӀотталур доцу зе хуьлуш ду дуьнен чохь дехачу массо а адамашна. Дала ницкъ, иман, лаам чӀагӀбойла вай нохчийн мотт Ӏамо а, кхиаба а. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду хандешан лааран саттам муха кхоллало, дешан хӀоттам билгалбоккхуш иза муха толлу. Вайна ма-хаъара, гайтаран кепе хьаьжжина хандешан коьрта биъ саттам бу: билгала, бехкаман, лааран, тӀедожоран. Дар я хилар кхочуш хилла лаар гойтучу лааран саттам олу. Лааран саттам кхолло хандешан билгалчу кепана тӀе хьара, карарчу хенан хандешнан тӀе йла, ийла, да, лда суффиксаш кхетарца. Масала, аьллачуьнга ладогӀахьара кегийчара, элира воккхачу стага. Хьайга дуьйцург хьуна хазахьара, хьо иштта ледара хир вацара. Хьан дахарехь ирс, аьтту хуьлийла лаьа суна. Дела реза хуьйла хьуна, марша гӀолда хьо, тӀам сийна кхокха. Марша гӀойла хьо, тхан хьоме дада. Хьалхарчу предложенехь ладогӀахьара хандош лааран саттамехь ду. Иза кхолладелла ладогӀа бохучу хандешан билгалчу кепана тӀе хьара суффикс кхетарца. ШолгӀачу предложенехь хазахьара боху хандош лааран саттаме дирзина, хаза бохучу хандешан билгалчу кепана тӀе хьара суффикс кхетарца. КхоалгӀачу предложенехь хуьлийла боху хандош лааран саттамехь ду. Иза кхолладелла карарчу хенан хандешнаш тӀе ийла суффикс кхетарца. ГӀойла хандош йла суффиксан гӀоьнца кхолладелла, хуьлда, гӀолда боху хандешнаш кхолладелла лда, да суффиксийн гӀоьнца. Хандешан билгалчу саттаман тӀе гӀоьналлин хандош делара, велара, елара, белара кхетарца кхолло хандешан лааран саттаман кеп. Масала, и кехат дешна делара ахь, Асет. Тхоьга веана велара и хьаша. Соьга кхайкхина елара хьехархо. Ахь чул хьалха ас баьккхина белара и кхаъ. ХӀокху предложенешкахь хандешан лааран саттаман кепехь ду дешна делара, веана велара, кхайкхина елара, баьккхина белара боху хандешнаш. Лааран саттамехь долчу хандешнийн дешан хӀоттам къастош болх бийр бу вай. Дагадаийта вай, муьлхачу дакъойх лаьтта дош: дешхьалхенах, орамах, суффиксах, лардах, чекхенах. Суффиксийн гӀоьнца кхолладеллачу лааран саттаман хандешнийн хӀоттам билгалбоккхур бу вай. ЛадогӀахьара, чаккхе яц, лард ладогӀахьара. Орам ладогӀа, дешхьалхе яц, а инфинитиван суффикс. Хьара хандешан лааран саттаман суффикс. Хуьлийла, чаккхе яц, лард хуьлийла. Орам хуьл, ийла хандешан лааран саттаман суффикс, дешхьалхе яц. ГӀойла, чаккхе яц, лард гӀойла, дешхьалхе яц. Орам гӀо, хандешан лааран саттаман суффикс йла. Хуьлда, чаккхе яц, лард хуьлда. Орам хуьл, дешхьалхе яц, хандешан лааран саттаман суффикс да. ГӀолда, чаккхе яц, лард гӀолда. Орам гӀо, дешхьалхе яц, хандешан лааран саттаман кепан суффикс лда. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. ХӀокху предложенешкара лааран саттаман хандешнаш билгалдаха, церан кхолладаларан некъаш а дуьйцуш. ЦӀа веана дика ду, эзар балех волийла. Дела реза хуьлда хьуна а. ХӀинцалерчех тера а воцуш, вуьззина нохчо вара. Сайн цхьаъ бен йоцу йоӀ мелхазний цо йигарна кхоьру-кх. Дала лардойла вай и дегарх. Баркалла шу шинна. Дукха вехийла шу шиъ. Некъ дика хуьлда шу шиннан. Марша Ӏойла хьо, тхан нана. Куьйра, баркалла хуьлда хьуна, ахь суна динчу гӀуллакхна. Куьйра, Ӏадика йойла хьан. Нийса жоп. ХӀокху предложенешкахь лааран саттаман хандешнаш ду: волийла, хуьлда, лардойла, вехийла, Ӏойла, йолда. Лааран саттаман хандешнаш кхолладелла ийла, да, я, ла, лда суффиксийн гӀоьнца. Тахана вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, кхин цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду вай. ТӀадамийн меттана лааран саттаман хандешнаш а дохкуш, дӀаязъе предложенеш. ГӀоьнна дешнаш: Ӏолда, воьрзийла, хуьлда, леладойла, кайолийла, боккхийла, волийла, мадойла, бехийла, хуьлда, кхочийла. ТӀедилларан нийса жоп иштта хила деза. ХӀа, сан кӀант, хӀорш ду хьан дас лелийна герзаш. ГӀоза а, декъала а леладойла ахь уьш. Толамца воьрзийла хьо цӀа. Хьо марша вогӀийла, аренан мангалхо. Некъ дика хуьлда хьан, мехка воцу хьаша. Диканца дукха бехийла хьо, сий долу кхокха. Мегар ду, куьйра, сий хуьлда хьан. Леча, лоьма, эзар балех волийла шу шиъ. Шен дог лаьтта чу кхочийла халкъан гӀуллакхехь мел лоьхург. Толам декъала хуьлда вай, доттагӀий. ХӀокху урокехь вайн бевзи хандешан лааран саттам. Предложенехь иза къасто а, талла а, цуьнан хӀоттам билгалбаккха а Ӏеми. Таханлера урок цу тӀехь ерзор ю вай. Ӏадика йойла шун.